Goden Dach, aula. Woo jeit et vondoag? Weet jie, doa wia een Enjlenda, een Mexikauna un een Dietscha, dee randen von de Plietzen wajch. Dee retsen ut von de Plietzen. See randen aule dree em Woolt nenn un klautraden jieda opp een Boom nopp. Vestuaken see sikj doa. De Plietzen kjeemen no dän ieeschten Boom un kjikjen see no Hecht, dan schrieen see: "Wäa es doa? Wäa es opp dis Boom?" De Enjlenda, dee es stell. "Miau, miau." "Oh, okay, es ne Mietz." Randen de Plietzen no dän tweeden Boom, schrieen see no Hecht: "Wäa es opp dis Boom?" De Mexikauna, dee es stell. "Tschip, tschip, tschip, tschip." Ooda: "Oh, et es een Voagel." Randen see no dän dredden Boom, wua de Dietscha sikj vestakjt, schrieen see no Hecht: "Wäa es doa?" Dee, de Dietscha, es stell. "Mu." Hab een gooden Dach, miene Frind.